Ka trép bang untuk peugét-peugét nyoe bang, peugét-peugét linco? Berarti teumu droe lah. Berarti lôn dari perjuangan peugét linco 7 thôn. 7 thôn umu, eh. Jadi, dan nyoe dari ayah? Dari ayah ni, dari nenek lah. Dari nenek lah, jadi turun-temurun, bang? Turun-temurun. Dan untuk peugét linco, tempat jih na laén selain hinoe, bang, di Nyoe di Baék emang umu jih nyoe. Nyoe? Kadang-kadang nyoe kamoe Baék, wa bak rumoh, taboh pondok. Oh, meunan, eh. Wa bak keluarga, taboh tempat kerja. Nyoe gampông nyoe nan jih peue, bang? Baék Lampôh. Nyan ho iwoe, bang, untuk mukim? Mukim Sibreh. Mukim Sibreh. Jadi, nyoe abang peugét peue mantong selain rincong mantong? Lôn selain rincong, lôn cetek-cetek mata rincong cit. Oh, meunan cetak mata rincong, kan? Cetek mata rincong, lôn cetek angkreuk leumo. Dan boh bak idong leumo, ah. Boh bak idong leumo, ah. Oh, meunan. Jadi, cerita bacut, bang, meunyoe tapeugét rincong nyan peue? Phon dari kiban jih? Phon dari nyoe tapéh. Nyan, kata nyan tapéh. Kata tapéh, habéh tapéh, berarti pakai grinder, keuneuk nyoe ka nanggroe keuneuk grinder. Meunawé tu lé taki, taki dulu. Oh. Nyoe keuneuk grinder kan, bagian alat kerja. Biasa padum uroe lheueh, bang, saboh rincong, bang? Nyang saboh rincong neupeugah jih, meunyoe inoe nyang awak peugah ter-ter peugah, nyang kuteupeu siuroe saboh. Siuroe saboh. Untuk biaya rincong nyan biasa jih mulai dari padum, bang, nyang biasa, na nyang gét? Mulai 50 ribèe. Oh, tapi na nyang gét. Sampai juta. Sampai juta, tergantung meusanan, bang? Tergantung. Abang peugah keudroe atau na ureueng laén lom? Na tim, na Hana tem lom keudroe. Abang nyoe kondisi kegiatan hinoe, nyan kan na bantuan-bantuan dari pemerintah, bang? Ka lheueh, bang. Watèe lheueh tsunami kon nyan sigoe kon. Nyan hana lé. Oh, lheueh tsunami sigoe sagai. Kon nyoe pondok jok lé BRS. Lheueh nyan hana lé, bang? Hana lé. Lheueh nyan neujak watèe sekitar 3 thôn likot menteri. Menteri jak? Menteri jak. Dari Jakarta keunoe. Kalah neujok teupeu cit. Padahai na, memang na peureulèe, bang, na keperluan sebenarnya untuk nyoe na bantuan-bantuan. Peureulèe, bang, peureulèe. Entah lagèe kamoe inoe, apalagi lagèe peubloe barang hana sesuai lé ngon bahan baku tabloe. Biasa jih rincong, berapa ibloe 100 ribèe. Inoe bahkan kon 100 ibloe, 30 ribèe. Sedangkan bahan nyoe misalnya jih lungkèe, berapa tabloe 30 ribèe. Inoe tabloe 60 ribèe. Beli barang. Ah, Kuningan tabloe rukon 40 ribèe. Inoe tabloe Kuningan 80. Apabila bit noe, tapi kadang nyoe emang hana kubri bantuan lé ukeue, lôn rhot mantong rhot pernah. Mantong ku pernah. Pakon lôn peugah pernah, karena inoe ureueng le ka bilék profesi. Bagi ureueng nyang na pai macam tu, belum toda, ya meutoda. Ya belum toda, ya meutoda. Jadi kau pai bersih ju. Nyoe rot noe pernah bersih. Ya. Inoe munyi bah na lé, inoe bah, oh, arti nyan awak keureuja peugah awak droe. Ukuran abéh kreueh that 12 droe. Baik lampau, oh. Ha, ni baik tu menjadi cek lagi hi. Hana lé. Baik musgo ni cek dua droe. Dan nyoe lhèe boh baik. Jadi, nyoe kan bagian dari sejarah sebenarnya, bah. Sejarah, ya. Bukan hanya senjata. Inoe pakon peugah sejarah. Nyoe kon sejarah lagèe awak jabloe lôn contoh peugah nyoe ipuwoe Malaysia, ipuwoe Jakarta, ka idroe lam sawah. Ya. Contoh lagèe barang lôn wan kon, oh, ipesan lagèe Datuk Malaysia. Nyoe lagèe nyoe lah. Nyoe mai idroe jih ka hana meukai jabloe cit. Mantong lagèe nyoe peugah kadang-kadang inoe ureueng diseuleh guna ka. Oh. Ha, peue seuleh guna saji bloe rincong barang nyoe. Tanyoe ka hana tapike jih untuk peureulèe. Di saat nyan dak kena kriminal, peulai itok, kai peugah nyoe kai peugah rincong itok ureueng. Tanyoe ka hana tateupeue. Ha. Maka jih watèe nyan agak that lagèe rincong, misalnya jih, that nyan jamé ataupun keureuba watèe nyoe untuk peue kai thon cerita bang dari. Karena kadang mungkin nyan ka sudah deh agak bang keureuba nyoe hana tukri. Teuma nyoe meuteupeue, kon nyoe kamoe binoe tapi, beuteukeun takeureuja, teupaksa payah keureuja. Teupaksa keureuja. Oh, teuka hana keureuja, hana peue pajoh. Padahai meunyoe meunoe sabe, peue tukang tunjuk ka. Punah bah, 5 thon trok lôn yakin, punah hana lé. Dan wei meunyoe punah, ka punah keu nyoe mantong, ah. Punah sejarah cit deh. Mandum. Allah Akbar. Entah awak droe mak, entah ka awak droe generasi ukeue lam peue-peue jak entah. Pat guru jih na. Adik-adik tanyoe lam teungoh tanyoe peugah awak kuliah, awak kuliah pat meugah baik-baik droe baik peue meu-eu mak aku ya eu abai nyoe. Meunan lah.